Küsmeyen mi şu feleğe? Sattı beni bir keleğe. Vurdular ince eleğe, hu, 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 benim şahım. Halvetiyem, hem uşşakiyem. Rufaiyem, hem Şabaniyem. Bindim şeyhin gemisine. Çıktım derya kıyısına. Vardım ulular ulusuna, hu, hu, benim şahım. Halvetiyem, hem Kadiriyem. Gelmediyem, hem Şabaniyem. Benim şeyhim pir kişidir. Aksakallı bir kişidir. Erenlerin paydaşıdır, hu, hu, benim şahım. Mevleviyem, hem Bektaşiyem, Melaliyem, hem Şabaniyem. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah, elhamdülillah, thumme elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain, emma ba'd. Džemati muslimin, mangle phralalen, sajdime phenjalen, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, inšallah, upral amende nek ovel. Avdive odlučinum te kera jekh otvorena tema, kova soj but interesno, mange pogotovo, a, šungjovava slabo, izvinen, afi keren mange. Moment. Ajde, jekh selamun alejkum, dali šungjovava fino? Dali šungjovava akana fino, ka šaj samo jekh odgovor te den ma, pa te počna amari emisija. Jekh duj, jekh duj. Dali šungjovava šukar? Esselamu alejkum ve rahmetullah, sar nekoj soj tane? Na šungjovava. Isto, dobro. Aj, za kratko vreme, me već ka dikhav te šaj te mukav tumen hari, akana nekoj vakerela, šungjovela fino, em nekoj na. Sar nije posebno tuke, bruda, Dehran. Okej, ejvallah, ov sasto, ama dali šungjovava fino? Soske isi nekoj so vakerela deka na šungjovava, isi nekoj so vakerela deka šungjovava. Kad ima panda jekh odgovor, definitivno pa te počna amare emisijaja. Euzu billahi mine šejtan. Šungjovaja. Okej, šungjovaja. Dobro, okej, počinaja od prvi. Elhamdulillah, elhamdulillah, zumme elhamdulillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala sejidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain, emma ba'd. Džemati muslimin, sajdime phralalen, mangle phenjalen. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, nek ol inšallah upra tumende, inšallah upra amende. Avdive odlučinem te kera jekh otvoreno tema, kova so mangava sekoj te isi le otvorena pitanja, neka rodel mandar kamera, ka šaj te muka, te kerel pes jekh šuži tema sar ola prifatinde o din islamijeti, pe načinestar pa te šaj te dikha amen te učina, na primer, nesar adale phralendar ili adale phenjendar, kola so priminde o din islamijeti. Me za svaki slučaj ine man i privilegija te anav, znači, duje me mangle, cenime, paše manušen, te šaj ola te objasninen jekh, ko objasninel sar vlezinela ko din islamijeti, a jekh sar trebela te vlezinel pe ko din islamijeti. Pa tumen dikhe kobor so šaj te proširinen i programa, hem za adale vremeske me ka šaj, na primer, te dav o selamija momentalno koj soj tane adathe, znači, jekh baro selami, za prvo me sajdime mangle sultaneske o šeh Mustafa, i alejkum selam, efendi, soj inan amencar, jekh baro selami isto amare cenime, mangle, so pratinela amen, znači, od erati amaro manglo sajdimo Orhan Murina, ov sasto tu soj inan amencar, jekh baro selami isto dži ko Zijadin Demir, leske da baro selami, ake jekh selami ma te bistra, amaro manglo sajdimo Bilbili, šaj te vakera, ko but tekije ili potočno semane soj tano amaro pajče poznato, leske da baro selami, ejvallah soj inan amencar. Baro selam isto džala automatski dži ko Nehrun Evlija Nus, isto tuke da baro selami dži tute. Ajde, proširin kobor so šaj, pa te počina amare emisijaja. Ake jekh selami isto dži ko Hasan Husein Bekir, mislinava deka erati isto tu da inan ine, mislinava deka tu da uživindan ki emisija kova so andinda, znači, amaro hodža o Imeri, hem normalno ko but thana denda amenge jekh bari pouka, jekh baro selami dži amare mangle sajdime Sefereske, soj inan amencar da, ejvallah, te isi nešto normalno tu ka popravina amen, potočno ka postavina pitanja. Pa me bi vakera prvo pred te počina, ka mukav, znači, me mangle sajdime phrale, potočno but paše mangle, me dadeskere amare, amal o Jadigjari, ki Šutka tano pročimo, potočno sar ko anav Dade, ov i tano potočno, znači, ki struka malteri ili potočno majstori, so na mislinava khera, but džene džanena le, ov i tano amencar isto, hem eventualno za podrška odlučindum, znači, za kratko te ana amare šeh efendija o šeh Mustafa da, akate te ovel, te šaj, na primer, te popravinel amen ko nesave bukja, te šaj te dikha sar uopšte priminela pes o din islamijeti. Akana soske andum akala, akaja odluka ko kratko, znači za kratko vreme, ka vakerav tumenge, nane te ikerav nisavi tajna, soske sar so dikhena, o Jadigjari, me šaj te vakerav ko but radosno da te vakerav, me barilum akale manušeja, sar so vakerdum me dadeskoro amal, ov džanela, znači, me dade but, but, ko krajno vreme, znači, but ine le paše, ka vakerel but interesno tema, em ka ovel amenge, znači, but poučno, a baš nesave bukja, normalno, ka irana amen ko amaro šeh efendija, adava i tano o šeh Mustafa. Tumen prodolžinen tumare širibaja, pa šaj so vakerela pes te počinen o efendije te den tumaro selami. Sar prvo, o redosled moram te, normalno, sar so džanaja, amare ševoske, te šaj ov te del po selami. Bujrum, efendi. Da, me bi vakerava o prednost e ternenge te da, sar o pejgamberi so vakergja uvek dova o prednost e ternenge, a o terne neka den pale o počest, znači o počituvanje, o poštovanje neka den e phurenge, me bi adigereske, taro sa o srce mo bi dava le po angle te selaminol ov, pa posle me. Bujrum, Jadiger. Ejvallah. Ejvallah, šejh, te ove sasto. Esselamu alejkum. Te vakera prvo e ševo Mustafaske. Esselamu alejkum, Dehran, phrala. Esselamu alejkum sa e phralenge soj tane momentalno ko akava live. Ejvallah, ejvallah. Ov sasto, šaj te vakerava akana efendi, soske inan so vakerela pe mande ki emisija, mande ko avena, znači, me mangava sekogaš te uzvišinav me mangle goston, ko način, znači, ko efendi ili hodža ili šejh efendi, znači, ko adala termi. Šejh efendi, odnak irana ma tute, bujrum, to selami de amare phralenge koj so tane momentalno ko live. Bujrum. Selami kerava sa e phralenge kova so šunena stvarno akaja televizija jekh stvarno tani romani, koja so stvarno but bukja so nae jasno preku i televizija, dali ko preku mande, preku tute ili bilo preku kaste, sa so sine amenge erati but interesno, tari istorija, koja so phragjalo o Imeri, neka ov sasto, ipak amaro Romi tano, romane keraja amenge lafi, muhabeti, haljovaja amen, nae okote akala čhibja so na pendžaraja, so na keraja, pa te cida amen te kera. Selami te kerav sarinenge, baš radujnola ma, me Jadigereja pali džuma stalno, eke o Jadigeri svedoko, bešaja, pija amenge, evet, pe kafa, akana nae bitno koj siem ko društvo, ama o Jadigeri obavezno amencar, čak rodola amen, ili rodaja amen, akana ingargje ma ko jekh than, stvarno nepoznato mange, se sneja tu, Jadiger. Ko čardako, ko čardako, e, ko čardako. I ka java tari godi, phir, phir ko čardako, mi, phir, phir, kafa te pija, hajde, gele, phire. Nae vrska, amen stalno khedaja amen pali džuma. Evet, evet. Družinaja amen pali kane. Selami te kerav sarinenge, makar te oven džuvlja da, murša da, oni amare, selami te kerav sarinenge, pa odoleske mukhava o prednost Jadigereske, stvarno iznenadingja ma ov, džanava le me but šukar, ov da man džanola, Allah do rahmeti neka del te dadeske, te dadeja da, sim sine amal, družingjem amen but, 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 i ka mukhava harica pošukar o Jadigeri te vakeri, pa posle me ka vakerav. Bujrum, Jadiger. Kekal. Pre te počinel o efendi Jadigeri, bi mangav ine samo nakratko te vakerav, znači, tumen isi tumen isto pretežno, znači, sekoja džuma, tumen obavezno arakhena tumen, pala ki džuma, znači, bešena tumenge tumaro čaj, sar inuma adava fino, neli? Em isi tumen preku duj ili trin džene, mislinava, isto, kova so pridružinena pes tumende adale vakteste, mislinava, vakerdan, mislinava tu jekhvar, ano amaro cenimo, manglo, počitujmo, znači, aktivisti o Neco, akal sa so, o Neco, hem amaro purano, o Veseli. Jekh taro pejači, o Veseli, znači, isto tano da te, tamam. Znači, ola da, ake te isi mogućnost ola te dikhena da, baro selami dži lende da, ake mandar da dava lenge so akala pes taro Allaheskere selami, znači, alejkum selam, te dikhena amen. Nane problemi. Ka irana amen, znači, ko kratko, sa prvo, soske akaja emisija andilo, znači, e Jadigere te puča, potočno me efendija Jadigere. Sa prvo, interesno buti tute isi, znači, so otkrisalilo za kratko vreme, so značinela, pred 10 godini o Jadigeri kote ine. Znači, dali e Jadigeri uopšte nekogaš ine le misla ko din islami te lezinel, soske džanava tut, sa so vakergjum, taro tikne berša, tu ja barilum, hem ko razmislinava ine o Jadigeri sar ine adale vakteste, šaj tu poopšteno te vakere, znači, kobor dosadila ine tu mo dad, baš akale bukjatar, ama ka dav akana normalno i mogućnost tute, te šaj tute prave akava, te šaj te objasnine amenge ko to način. Bujrum, efendi. Inšallah, inšallah. Ajde te kera panda jekh fare selam alejkum, rahmetullah ve teala berekatuhu, sa e phralenge ko din islamijeti. Eke hateri e babeskoro, mo šukar kardaši, me phraleskoro, pobare phraleskoro, Allah rahmet olsem, o šejh Mustafa, ili akava o šejh Ismaili, ili sar popoznato Tarzani, amen but nakhlem leja, Ama toga but žal amenge so na šundum leskere muhabeta, soske toga na sium sine me ko din islamijeti. I akaja buti hariška te vakerav tumenge jekh kratko biografija mandar. Me 2017 sebepi jekh phral taro Štip, ki Germanija sium sine baš. I akhal sar manuš, sar astardum o din islamijeti, me inum akana 4 berš, 5 ko din islamijeti, znači terno, interesanti, ili so vakerena akala ašiko. Ispitinava akana, znači, kerava bukja, ali but interesantno sar uputinda ma o Allah. Em uputingja ma ko mo 52 berš. Znači, adava muhabeti šaj te kera lafi muhabeti deka nikogaš nane kasno. Kas mangel o Allah te uputinel, uputinela le ko hak, ko hakikat ili ko siratel mustekim, ko drum islamijeteskoro. Me sium but radosno so inum sar jekh muslimani. Angle na pakjavine nikogaš deka me ka khuvav ki jekh džamija, ili ka lav abdezi, ili ka klaninav namazi. Akava vakerava otvoreno, angla ko Allah da džanena, eke tu da džanea babe, ni nema nisavo interes. Ali zahvala e Allaheske, azze ve dželle, o Allah uputinda ma. Uputingja ma o Allah ko akava drumo, i me sium but zahvalno. Em so uputingja ma da ko akava drumo o Allah, i me sium but zahvalno te vakerav so cidindum pe taro adala bukja so ine ma negativnostija. Me sar jekh majstori džanena ma ki Šutka but berša, me te vakerav inum ine meraklija pivoske. I adaleske ama koga šundum, džanlum o čačipa, koga dikhlem deka ko Kurani Kerimi, ki sura El Maide, 90-to ajeti, deka zabranimo o harami, o alkohol, i me kerdum jekh tojbe ko Allah, ama adaja čačutni tojbe vakerava i od toga lelum te cida pe lestar. I mange čudinde pe prvo sar mi familija, mi hanama, me čhave, me kola. I sar vakerela tu, na lea tuke adava pivo, vakerava, na mangava više adava. I me lelum te džav ki Germanija ko džamije, mada na havava ništo, khorani džamija sine. I akhal o Allah te vakerav uputinda ma, eke elhamdulillah Allaheske, skoro 4 berš, ko pandžto berš khudem te vakerav, znači, adala zabrane soj, i dikhava me te podobrina pe, znači, o islam adaleske dela amenda. Vakerena, isi jekh ajeti ko Kurani, o šejh Baba Mustafa džanela pošukar ma te vakerav. Isi o ajeti vakerela ka oven spasime okola so ka očistinen pe. I te šaj amen te očistina amen, znači te verujna, te ol amen šužo ahlako, edepi. Kote so nane samo dovolno te vakera, ja istigfar, ja Rabi, Devla, gudlja kerdum, akava oprostin mange. O Allah tano rahmetčija, oja. Ama i trebola koga kerea tojbe, trebola iskreno te pokajne tu, em te šaj te čhive sar jekh čekoro angle, em ma te iran tu palal. Ja. Nejse, adava i tano, adava Allaheskere odobrinea, oja. Adava tano ka prodolžine, obavezno ka prodolžine, soske, kratko. Mange ine but, mora te vakerav akava, soske učestvujnum adale momentende me, koga kerela ine pes, moram hari nešto te objasnina e jadigerestar, sar avraldan sar so dikha ine le, o jadigeri, ako ine pijala, moram te vakerav le akal, ako ine o pijala, ama ine le jekh, istovremeno jekh šukar duša, moram te vakerav, znači, ov ine pravedno, čak suviše da na mangela ine ništo harami, na mangela ine čak suviše da, znači, hako te hal narodoskoro, akava me, znači, doživindum me vakteste, soske ov kerda ko Sebili, znači, o kher, em, adate da pobaro džandipa, znači, oleja počinem, znači, da te kera pootvoreno lafi, ka pokasno adalestar. I na samo adava, nego ole da isi le isto, mislinava deka tut isto sredno škola završimo, popravi ma ako na inum, ko Skopje završinan, mislinava, Oja, oja, ko Skopje. Prvo gelum sar gimnazija te učinav, ama posle thare gelum te učinav metalska struka, inače me inum ki struka po pravilno zavaruvači. Zavarovački. Ama zidari ulo ma kalo, akana isi ma isto diploma zavarovačko, znači te akava te sar o zidari. Tačno. E, akana, maškar sa akava sa so desinela pe, znači, razmislinen, o Jadgjari avela tari jekh familija, so pobaro phral oleskoro tano biblijaši. Znači, na te nane le, na primer, manuša tari familija kola so tane ki vera, kori so verujnena ko Devel, nego i sine le, ama ov odlučinela pes palem, znači, za islam, znači, za muslimanizam. Akava tano jekh interesno buti, soske, sar so vakerdum, može te vakerav deka dobro ka za kratko vreme ov specijalizirimo tano, sar ko ajetija, sar ko hadiska nauka, sar ko tefsira, znači, isi le dobro ka jekh baro kapaciteti, koga kerela da nekotar lafi, verujnum deka leskere pomoćeja amen, pogotovo but, but isi amen so kerela pe vaver dikhiba. Pred te produžine kolestar bi mangava ine e šeh Mustafa te mukha le ko jekh kratko vreme, te šaj nešto te objasninel amen, so mange tano zaista pučiba, ka čhav tari ki strana tu, efendi Jadiger. Šeh efendi, Evet, evet. Mange tano važno so o baba Jadiger vakerda akava lafi tevbe. Znači, o tevbe, akava kerdem le, mislinava, jekh far ki programa lafi, ama nane amenge dobro ka opširimo. Koga kerela jekh manuš tevbe, so tano značajno akalestar, znači, so svatine amen. Dali uopšte tevbe kerela pes sekogaš, so šaj, na primer, Allah te oprostinel, ili koga kere jekh greška, em ma te povtorinen, ka šaj poopšteno te vakere amen jekh katar. Bujrum, efendi. Prvo i prvo, o Jadigjari but šukar vakergja le, kova so but astarola than, radujnava pe leskere lafenge. Uvek pre te počmina nešto te kera, uvek lazimi te ava taro estagfirullah, hem taro tobe. O lafi estagfirullah značinola sa okola greške, kola so javno ili ne, nae javno, znači, te roda lenge oprost e grešenge. Bašo greške rodola pe oprost. Megjutoa, pale amen ka grešina, pale vidlivo ili nevidlivo, pale amen ka roda. A i tobe nasuha, tobe nasuha, oj vakerdi ki Tahrim sure, ko ajeti, vakerola jekh puti ako kergjan vistinsko kalbeskiri toba, anladinea, iranibe palal nae. Soske akava, korkoro lafi tobe značinola vistinsko te irane tut palal. Kori te irane tut palal? Te irane tut palal kaj više tu nae te grešine, nae te povtorine više adala bukja. Anladinea. Ov vakergja le, but šukar vakergja le, kergjum tobe nasuha ili tobe kergjum, kaj više me nae te kerav akava, pa šukr e Devleske, o upasto hidajeti Allaheskoro, valla bile avola ki adala kalbija andre, khuvela em razbudinola len. Soske adala kalbija tane arakhljona sine ko nemarlivost, ili ko sojbe, ili ko gafleti, sar te izrazinav. I odoleske lese razbudindilo adava, odova bičhalgja les o hidajeti, plo hidajeti Rahmani, o milostivost, hidajeteja zaedno, i odoleske ov kergja adaja toba, pa e Devleskere anavea dikhava le but, but, verujnen tumare Devle, iznenadinela man o Jadigjari, ka dikhljum le ki džamija, kadaleja zaedno siem, sar pa svako jekh džuma posle bešaja, veruj, vakerava, kaj te odol sarinenge agjaar. Znači, i toba tani te irane tut palal kaj više nae tut te kere. Ma te kera okaja buti, akana ka kera toba, pa palo duj dive, trin, pale ka kera, pale ka kera. Na, na, na. Jekh puti ka kerela, zauvek te ačhol. Anladinea. Bujrum. Znači, akava tano točno sar so navedimo tano, znači, na mangava baš dobro akana te vlezinav, te roden o phralja, o dikhutne momentalno so tane, znači, ko chat, te dikhen te phraven kuransko akla, nego ka kera len živo isto, so tano amende, na primer, ki amari tradicija so desinela pe, znači, isi but džene so keraja da greške. Isi nesave greške so keraja len džande, isi nesave greške so keraja len bidžande. E akana, ko adava stepeni koga avela jekh manuš sar, te vakerav akana, na primer, so džanela da i greška. Džanindor so kerela i greška. Otpadinela li adava manuš taro dini, ili na džanava soske isi nekoj vakerela, te grešinda, o Allah leske ka prostinel, te kldinda namazi, brišime leskere greške sekole namazeste, soske isi amen asavke, na primer, pobare halime so dande amenge, em kldin to namazi, brišingjona te greške, iher to oruči, ili potočno to Ramazani, ili to oruči, šukar vakergjum preska, znači, ka brišingjon sa te greške. So keraja amen akana, kale, koga javena amenge nekoj akal te ubedinen amen amare tradicijate. Znači, dena amenge pravo, pogrešno tano te kende ili? Te šali te vakerav, te manglan te dozvolingjan te kera. Bujrum, bujrum. Dikhen, phralalen. Angleder, pred te len abdesti da, pred te klaninen o namazi da, pred te čitinen Kurani Kerimi, bilo so te keren, pa zikrullah da te keren. Odoleske dejmo tano, angleder da o namazi te ave taro pokajanje, hem taro oprost, hem tari toba, taro pokajanje te ave. Pa tegani, verujn te Devle, o Devel stvarno vistinsko ka pokajnol tu, odova tlo pokajanje ka priminol le, hem adava ibadeti tlo so ka kere, ke odola dove tle, odola dove sar molitve keda kere, pale rode o pokajanje, rode o tobe. Vallah billah, Allah dželešanuhu ka oprostinol tuke, hem ka upatinol tu stvarno ko vistinsko drumo. Uvek akava, soske o Kurani vakerela amenge. Najviše o Devel mangela okole manušen kola so pokajnena. Pazin kova prekrasno šužo lafi vakerela. Najviše len mangela. Soske odola so pokajnena pes, hem odola so rodena oprost. Vallah billah, oni tane but sabrlije. Ama o Devel da mangela e sabrlijen. O Devel da mangela e strplivon. Soske on tane but ka oven strplivo. On odola so pokajnena pe stalno. Dikh o Kurani Kerimi ko ajeti da isi. I on sabaha karši, angleder o, pred te avel o sabah namazi, vakerela, on uštena, pokajnena pes. Pokajnena pe, uvek ko pokajanje tergjona. Znači, ko svako jekh sekundi, momenti, div izdiv, rode adava oprost, hem roden adava tobe. O tobe phravela udara saskere. Sa udara phravela o tobe, o pokajanje. Ejvallah, ejvallah. Ake, ejvallah, nane problem, ake o šeh Seferi da isto pišinda ki Nur suresi ajeti 31-to, kerela, znači, taro tobe lafi, adava džanena le, ako mangena o phralalen isto šaj te phraven te dikhen adate ko Kurani Azimušani deka isi, na primer, sar trebela te oprost. Akana te lelan akava, sa, na primer, sar jekh čekori, znači, ko tobe koga inan, so prebličinela, ka mukava kale, akana mislinava e baba Jadgjare, soske ov mislinava pošukar ka objasnela kate, soske koga već doznajnea nešto kova so terinela tu, znači, o din islamijeti te kere le. So desinela pes ko prvo čekori tute, sar, na primer, sar avela, na primer, akava zaljubiba upra ko drom e Allaheske, so desinela pes e Jadgjareske adale vakteste? Pa, dikh akana, oja, me osetindum, prvo lično osetindum te akara promene sar mande, pa dujto mi familija, mi porodica osetinde adava, plus i familija, plus o komšije, plus o amala. Osetindum deka adava, znači, sar so vakerela pe, znači, ki sura Nisa 18-to ajeti, o Allah na oprostinela bizo tojbe. Našti sekaske te oprostinela ako na kerda iskreno tojbe. Akava soske isi ko Kurani but ajetija jasna. Ama isi harička nejasna, adala so trebela manuš te ispitinel len tefsirencar, ili so objasninena poviše kaske alo, ko sar na alo, ama većinom o Kurani tano jasno. Me na džanava arapsko, ama poslužinava pe bosansko, a bosansko džanava šukar te vakerav, učindum srpsko-hrvatsko škola, makedonsko ma te vakerav. I adaleske osetinela manuš jekh promena peste. Jekh me pandž berš te vakerav više adava, u stvari, me ni numine te vakerav, džanela o babe, tani sa lošno manuš. Ali važno kerela pe lafi taro o harami, taro mi numine meraklija pivoske, sar majstori, seko majstori pivo pijela ine. I me osetindum ate, koga lelum te perav e Allaheske ki tojbe, akala ma čače iskreno, durežinela ine sar mi snaga. Mo srce ine duri treperinela. Agjaar osetinava pe ine me. te opišinav sar doživindum adava. I ko sekova namazi so phenda o šejh efendija Mustafa, trebela ko sekova namazi amen te roda oprost. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Avel, trebela ko sekova namazi o Allah te oprostinel amenge, amen siem manuša, ipak živinaja ki asavki phuv, nane muslimansko, nego hristijansko. Ama me osetindum deka adava koga manuš kerela pe istinsko harička, pokajnela pe ko jekh nešto, tojbe, i tojbe značinela but bari buti. Tojbe nane samo te oprostinel tuke o Allah nesave tikne bukja. Akava tojbe kova perea više palal ma iran tu. Ko Kurani isi ajeti dželile deka vakerela teško kolenge so palal irana pe ko pre haramija. O Allah kolenge isi nekaske so na oprostinela. Soske našti stalno te oprostinel, o Allah tano rahmeti, oja. Ama o Allah džanela te kazninel da, džanela, znači, but bukja džanela. Have, nane samo ker greška pale. I adaleske, te ola amen jekh takva, i me te vakera pravilno, adaja takva, halilum a so značinela. Ispitindem a so značinela o lafi takva. Znači, te ol tu sar gadžikane so vakera amen bogobojaznost. Te nane tu šužo edepi, aveli, harička, kultura islamiteskiri, em adaja takva. Bizo takva tu šaj te kere 150 istigfarija te rode, ama ako nane tu takva taro Allah, tu našti te ave ko adava than kote so mange, te cide tu taro harami. Amenge zabranime adala bukja sar jekh muslimani. Em o Allah mangela adalen so ka popravinen pe harička. Znači, but lesno, dikhaja phralja, elhamdulillah, nek oven saste. Poviše berš ko din islamijeti. Ama trebela manuš te promeninel pe harička, te čhivel jekh čekoro angle, te phenel: O Allah, ja, dikh mo robo. Čhida jekh čekoro angle, ma dža palal više, ma iran tu. E, adaja tani o tojbe, em spojmo tano akale e takvaja. Ako isi tu dar taro Allah, tu na bi kere. Soske o Allah džanela amare misle, dimi. O Allah džanela amare misle, amare kalbi, ja. So mislinaja. I adaleske o Allah harička mukela po rahmeti. Upra nekaste em, koga kerea tojbe, me mislinava jekhvar kerela pe tojbe. Dobro. Em eke otogaš više, otogaš više. Harica, ne, bujrum, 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 bujrum. Me phrale. Harica, Jadigjare, te dopolnina me phrale, ko pravo vakerela akava so e srce vakerela le, ov odova so osetingja le. Soske svako jekh manuš sa adaja buti osetinela la ov korkoro lično. Ov sar osetingja, odova ov vakerela le ki odova način. I toba delinela pe ko štar delja. Isi tu tobe avami. Tobe avami značinela uzaludno pokajanje, samo so zboruvanje. Isi tu havasi, so čuvstvo. Isi tu čuvstvoskoro čuvstvo. Čuvstvoskoro čuvstvo isi tu te ki toba, hem isi tu toba, tajnaja tojba. Hem i tajna, hem i toba. Ama o Allah dželle šanuhu najšukar vakerela ko Kurani. Najviše mangava okole manušen kola so iskreno pokajnena pes. Ana dinea. Em akana uputinola amen ko ajeti dželili ki Toba sure 119. Em uvek te družine tu okole manušencar kola tane iskreno. Kola so iskreno. Ako veke on iskreno, on dobinge o takvaluko. A so odova? Bogobojaznost. Odoleske ov vakergja. Okola manuša koj isi len takva, vakergja, bogobojaznost, on više na grešinena, on džana angle. Upravo e, Jadigjare. E, bujrum akana. Hajde, dova me. Ejvallah. Ejvallah, šeh efendi. Me agjaar osetindum, oj. Akana, palem iranaja amen tute, baba Jadigar, soske kerela pe akana točno jekhe čekoresta poadari, ko keraja lafi, demek, normalno tu sar početnik osetinan, demek, nešto estagfirullah, rodinan e Allahestar. Ama pred adalestar, doznenan isto deka jekh razlika megju vernik i nevernik tano normalno o namazi. Ka irana amen akana samo ko jekh than, ako slučajno mogućnost tano te objasnine mange, dali uopšte interesno i interesirala sar kldinela pe o namazi, hem kastar doznajnea te kldine o namazi. Pa de akana džanea, babe, tu akava lično, me koga trebola da mangine pomoć, Te vakera pred 4-5 berš me tutar rodindum pomoć. Soske tu duri pišindan mange, a so kerela pe ko namazi, ilmihali da i nema. Eke me garava to lil panda, don denes. I te vakerava tharda učindum mariška, soske džanava tu kaskoro kova inan čhavo, i adaleske rodindum mariška, ispitindum, kerdum. Ali eke vernikoske, te vakerav sar me so kova, znači, o namazi tano ključo. O namazi eke muslimaneskoro tano ključo, ko e dženeteskoro. Tačno. Tačno. Bizo namazi, adava amenge farzi, znači, naredba taro Allah, te kera o pandž vakti namazija. Elhamdulillah, o dini islam nikas na prisilinela, ko dini islam nane prisiluvajne. Ama pohari, pohari, inšallah, phralenge, kolenge, eli koj so nane but uputime ko akala deka o pandž vaktija, hoćeš nećeš, amen mora te kera le, te šaj te ispunina o namazi. Soske dikh akana, i te tano adava, amen, inšallah. Te tano adava, znači, me pamtinava baš koga pučljan ine man, o abdesti sar te kerel pe, znači, to točno togaš pamtinava deka dinum tut, mo dad so dinda mange, znači, me prenuma da tuke adava nane so te kerel pe, tano akal. Ama tu korkori, znači, počindan te istražine jekh pravco, kova so tu verujnea, znači, i to kako verujnea, znači, akana ka irana amen hari ko to ko verovanje, ki akida, ja. Ja, ki akida, znači, sar akana blezinela o, ja, baba, ja. O jadigjari. Te avel ko jekh stepeni, bujrum, džanea so mangum te pučav, bujrum. Ja, džanava, znači, sar alum, ja, te vakera. O dini islamijeti, te vakera, o Allah azze ve dželle uputinda ma, me na džanava ni so značinela ehli suna, ni šija, ni mutezilja, ni maturudija, ni ešarija, znači, nane ma pojma ništo taro dini islamijeti. Ali me sar prvo početniko, lelum te rodav ko Kurani, koja, adala soj te šaj mangava te sledinava adalen soj najčista. Soske o najčista manuša. I me te vakerav ke pakjava poviše, te vakerav mo verovanje tano ko Kurani Kerim. Ko Kurani Kerim, znači, verujnava, em te vakerav, arakhum but ajetija, deka tane bezgrešna akava o Ehli Bejti, alejhi selam, e pejgambereskoro. I akal čudno buti, znači, me džava ko džamije, ko kova, ali me athe terinda ma te verujnav. Znači, sar jekh početniko, na inum ine, znači, sunija, ali na džanav akana ma te vakera, akala, okola soj, amen i suna, znači, sarine mange e pejgambereskiri. Ave, ama uputinda ma ko akava. I otoga lelum te ispitinav akava e Ehli Bejteske. Znači, poviše to dendan vrednost, te vakera, znači, o istražiba ko Ehli Bejt, pejgambereskoro Ehli Bejt. Kori so but puti da isto kerdem ko privatno, da kale te mendar lafi, kori so man but fascinirinda man da te bukjatar, kori so bešlan te objasnine man taro Kadir Hum, me, te vakerav tuke pravilno, čitinmo ine mange, ama dobro kaj jasno nane ine mange sar so objasnine tu, posle ko istražinum, znači, točno dikhava i razlika megju čitiba hem objasniba, znači, i ne svakala pes te tutar. Mislinava deka tuke da tano adava jekh but, but, but vredno točka kori so tut ubedinda tut, zatem, soske tu o Ehli Bejt pratine, potočno, soske ine jekh tema kori so vakerdan ine mange i razlika megju, sa vakerdan ine, našti te pamtinav anav akana, megju, koga, ja, megju ashabija, em ko Ehli Bejti, pravo, sa ke kava ine. I me vakerava kate, amen, znači, amen mangaja, znači, te proširina o čačutno dini. Em togaš te dan man akava ajeti kori vakerdan, ačhata udžarta, soske o pejgamberi kaskoro vas vazdela. Em akatar objasnin, haj objasnin mange adava panda jekh far, te način nestar, soske kova oživindum le kova vakerdan mange. Oja, čitindum akala bukja me džane, ama prvo ka vakerav sar uputisalilum me ko čista, ave ali, ki sura Asab 33-to ajeti vakerela deka o Ehli Bejti tano čisto. Znači, jekh buti čista, taro grevija očistime. A? Znači, jedino manuša, samo but phralja, na džanava, kerena o Ehli Bejti ili so akava ili kova kerena lafi, ama nejse, ama ova tane najčista. O Allah dela amenge naredba, ki Ešura, 23-to ajeti. Znači, 42-to sura, Ešura, i dela amen uputa, kaske trebela te sikava baro ljubav. Ave ali mangipa. Ništo tumendar ja na mangava, baši mi poslanica, jedino jekh baro, baro, ili arapsko, adava da dur ispitindum, a so značinela o lafi hub, arapsko, i adava nešto jekh baro buti, nane obično ljubav. Nešto prema mo Ehli Bejti, mi porodica. Kala i sura Ali Imran 61-to ajeti. Kogo, znači, ova tane but, isi len baro mekami o Ehli Bejti, taro sa o ashabija. O Ehli Bejti nane šiisko, nane sunnisko, nane mutezilsko, ov tano islamsko, imansko. Imani treba te ovel tu ko Ehli Bejti te pakja. Znači, nane ni sunnisko, ni šiisko. Soske o din islam delinela pe ko sunni em ko šije. Ja? Ine ashabija ensarije taj mufesir, akava, a muhadžerija. Ama o ashabija ki sura Ali Imran 110-to ajeti vakerela deka ola tane prvo generacija, ama tele o ajeti vakerela lendar ka oven but nevernikija. Ja. Em sar so džanea di istorija akana deka sa ashabija na ine pravedna. Ali taro imamija e Resuleskere alejhi selam, olendar našti te arakhe ni jekh greška. Ki adaja sura Ali Imran tano but značajno. Taro akala pandž ajetija šaj te vakera deka sura Ali Imran 61-to ajeti ki Mubahala. Koga dela sovli e kjafirencar, i ov lela pe Ehli Bejte. Ja. Ma te vakera bašo Kadir Hum. Kerela pe lafi ki sura El Maida, 67-to ajeti. Akaja sura but phralja na pakjana ko akava ajeti, ama kaleske isi bare dokazija, deka bare alimija. Na samo šiiska, nego sunniska da alimija, mufesira, tefsirdžije, muhadisira, objasninena baši akava El Maida 67-to ajeti. Znači, ov tano računimo sar pretposledno ajeti, koga avela e pejgambereske, soske o Resuli pre trin dive namborsalilo hem nakhle i dunjaja. O posledno hadž. Trin pute avela leske taro Džebraili o meleko, mora te vakere akava, ja Resul, vaker akava. Tuke me ka ovav zaštitniko. I athe mora sine o Resuli, između Meka i Medina, ko adava Gadir Hum, i athe ačhola, znači, sine 10.000 ashabija, znači, hadžije. I akaleske isi bare dokazija, isi so ashabija potvrdinena akava ajeti. I akaja kala akaja slučka deka athe vazdela o vilajeti, soske o Resuli tano nubuvijeti završinela, ama vilajeti, koj ka zameninel le? Ja Ali, tu ka ove mange sar o Musa, sar e Musaske o Haruni. Znači, isi but asavke hadisija, mutevatir hadisija, verodostojna. Ja, eli mejnu mudara, tu inan o grad mudareskoro. I adaleske adava o vilajeti predajnela. Akala hadisija so čitinea len, čitinea len poviše taro sunnisko dikhiba ili taro šiisko dikhiba? Akala hadisija isi ko sunije da potvrdinena, taro šov, znači, Kitabu Site lila, a ko šov lila pripadinena akala Buhari, Muslim, Imam Hanbel, znači, Šejh Albani, znači, ola akala šov lila soj poznata mufesirija, ola i hadisko nauka. I olende akala lila šaj te arakhe da, akala dokazija isi. Bilam ola da potvrdinena deka Ehli Bejteske na vakerela pe radijallahu anhu, nego leske vakerela pe alejhi selam. Ja. A koj potvrdinela adava? O Buhari potvrdinela, o Muslim. Nave, znači, ola isi len baro mekami, ama me sar so halilum o din islamijeti, but isi garavde bukja. Ja, iklona taro Abasije, Emevije, ili Nasibije te vakera so, ko adava vakti lengoro mrzinena sine Ehli Bejte. Ja. Kova phravea taro Ehli Bejti, ola mrzinena, Alija mrzinena sine. Prokletinena sine Alija ko pre hutbe, akana ma te dža but hor, ali vakerava deka isi ajetija. Erati normalno i emisija ma te bistra, znači, so kerda o šeh, okova o Imeri, znači, hodža. Hodža, koj so na dikhla, šaj te dikhel, znači, i repriza ko YouTube, šaj te pratinel la, i neskoro i akana 3 sakja dersi, kolo tumenge poopširno kotar kerela akana o baba Jadgjari lafi, potočno, znači, te ovel tumen informacije. Soske isi nesave lila kori so zaista amen nane ine amenge pot interes, hem muklen amen amare vastendar, ama denešen den, sa so džala pe poadari, sa so kerela pes, verujnen deka mana korkori čudin kerela ma, em koga čitinava da o lila, iklovena, znači, but bukja kori so vakerena da zatem, nagi sa so vakerda o hodža amaro erati o Imeri, koga blezinela da o Hazreti Alija alejhi selam, znači, ko kalifluko vakerela, znači, adale pozdravibaja ole hošlakjerena ine le. Znači, ine amen erati jekh šuži emisija, te isi tumen moguće dikhen em ka ovel tumen pojasno kotar kerela okova o baba Jadgjari lafi. Ma te bistra, znači, palem kerea lafi, irana amen ko jekh than kori so kerela o Jadgjari lafi tano početniko ko din islamijeti. Znači, manuš kova so tano istraživači ko din islamijeti, hem normalno ov akana momentalno ko poviše fokusirimo, znači, ko čitiba van taro Kurani, hem normalno, sar so vakerdem, oleskoro pakjajbe tano da zatem ko Ehli Bejt. Ka mukav tut hari ki strana te šaj e šeh efendija te muka le, soske mangum leskoro da misla, sar ov dikhela baš Ehli Bejti, nema leja da jekh programa tu, Jadgjari efendi, afi ker mange, ka mukav tut ki strana. Tu kerdem okova puti unedla jekh šuži programa, efendi. Neli, tu objasnindan amenge taro Hazreti Alija. Jekh šuži, okoja mora te vakerav deka ine but pozitivna reakcija, čak suviše da, ko privatno da pišinde mange but džene, kori so vakerde, o efendija kori so čitinda akala, kori šaj te arakhen le, ka objasnine li kori lestar čitindan adava, soske bisterdem adava te navedina le. Bisterdem le. On slobodno neka roden o lil, kote vakerela živopis e 12 ehlibejtsko imamendar. Živopis taro 12 ehlibejtsko imamija, em posle vakerela jekh lil taro imamo Alija, kova tano ličnost, koja ličnost tano imamo Alija. Odote isi len ajetija, isi len hadisija, kote sa phanlola, sa phanlola, sar mangea vrtin, adate vrtinela pe. O cili tano e manušeskoro, te pendžarol e 12 imamen, kola tane stvarno vistinsko i čista. A pale keda ka pendžarol e 12 imamen čista, ondak lengere sledbenikon da lazumi te pendžari. Korkoro eke o Jadgjari vakergja, o Kurani Kerimi vakerela amenge ke jekh ajeti, ov vakergja le do ajeti, me te kerav ma ke do ajeti, kote vakerela: O tumen so sien i familija e pejgambereskiri. Mislinava palno delo ikera pe ko ajeti. O Devel tumendar sa o melalipe čistingja. So znači, oni tane odola čista, masumi, pak masum značinela čisto. Kola so stvarno vistinsko, vistinsko sledinge o drumo e Allaheskoro, pa e pejgambereskoro, pa pe dadeskoro, i agjaar e imamengoro, i sarinengoro, znači. Znači, oni tane odola manuša kola so preku lende šaj dostigninol pes točno o stepeni bašo ihsan. Na insan, nego ihsani te ove. Ihsan. Ihsani te ove. Ihsan te ove. I odoleske da, me da bi vakerava Jadgjareske, akaja istorija sar istorija, šaj te ingarol amen ko but, maškar amende holanibe. Jekh manuš pišingja agjaar istorija, okova manuš pišingja agjaar istorija, o trito, o štarto, ama najšukar ka ovel amenge. Najbaro upaso amenge, za da ki te anladina o čačipe, em kas te sledina, em kas, palo kaste te dža, em ko so te kera, samo šaj te objasnina amenge o Ehli Bejt. O Ehli Bejti tane odola manuša kola stvarno vistinsko vakergje o čačipe, i den deneska vakerena. E akana, za da ki tu te ove taro Ehli Bejti, ka molinav tu, phrala, ma te odvine tu taro duj bukja. Taro Kurani ma te odvine tu, em ma te odvine tu taro suneti e pejgambereskoro sallallahu alejhi ve sellem, te manglean te ave ko pravo o cil e drumosoro. Odoleske da ko Ehli Bejti, odnosno ko tarikati amende, prvo kada ka avol tute nekoj, za da ki te lol disavo teslimijeti, ili inabe te lol, ili ikrari, sar mangena vaker, amende prvo i tano o estagfirullah, odnosno i tobe nasuha. Soske kera i tobe nasuha, isi amen potkritie, kote so Hazreti Ademi, so kergja prvo, Kurani li čitingja? Na, nego o pokajanje, pokajngja pe pe romnjaja, zar dikhe, znači o pokajanje but i vredno. O pokajanje tano ključo saske. I odoleske da o jadigjari, akava gadari hum šaj te kera brešencar lafi muhabeti, kote so nekoj vakerola nae disave dokumentija, odnosno kuransko ajetija, nekoj vakerola isi, ama ka izvininen mange, ka beša phralikane, te phrava amare dokumentija te dikhen kaj isi stvarno vistinsko dokazija, keda ov vakergja, o pejgamberi, na mangava te povtorinav o lafija, enel medinetul ilmi ali babuha. Kote vakela, posle vakela, me kuntu mevla Aliul mevla. Tu mevla, me sum, kaskoro, me so sum o zaštitniko, Alija da leskoro zaštitniko. Me sum o grado e znajneskoro, o Alija tano udara, anladinja. I panda kana ma te širina, ma te kera, akava te beša phralikane te šaj dokažinaja, kaj stvarno, stvarno i tano o čačipe garavola pe ko Ehli Bejt. Samo Ehli Bejtsko lila, te lel pe te čitinol pe, tegani ka anladina. A simpatija te rodingjem simpatija, kastar te čitinav, kotar te čitinav, to e veke drugo, odnosno šukar adava te opširine to znajne. Da. Fino, fino. Te opširine, te barare to znajne, ama lazimi te le o pravo drumo, mora te le jekhe manušestar kova pendžari stvarno Kurani, em pendžarol o suneti e pejgamberesoro sallallahu alejhi ve sellem. Odoleske me preporučinava, sar e jadigjareske, me phraleske, pa panda e butenge, kote so o Kurani upatinola amen, svakova te rodol peske jekh vodič. Pa me jadigjare molinava le sar phral, inšallah neka arakhel peske jekhe, pa panda pošukar ka anladinol po drumo. Inšallah, inšallah. Inšallah. Soske me inum samo akana, ja, eyvallah, šejh, efendi. Vodiči, me akana inum samo sar interesanti, ama džanea, ke džanea, me šunava, kova bešaja tuja ili kasa bilo, dali hodža, dali šeho, kova me šunava šukar, hem avava, džanea, khere ispitinava, rodava, kerava. Na samo taro Ehli Bejti čitinava, siniska lila da, čitinaja Nedžud Belaga, čitinaja taro Vernik Hajven Bihaja, znači taro Ibni Kesir, tefsiri, znači mora te čitinel manuš duj trin lila te šaj te hajlove. A? I tu našti samo jekhe lilea, ja, tamam, jekhe lilea te ačhilan, ništo. Na keraja, i mora harička te ova ispitivačija da. Allah mangena da, adalen da mangela so hari trudinena. Ake dekha, ake ka sikavav kola lila me čitinava em save lila te šaj o phrala te snabdinen pes. Važi, nane problemi. Ja, hajde, dži adale momenteste, dži adale momenteste, ka zamolinav kobor so šaj te udžaren tumare pitanjencar, so mangena te postavinen o phralja, soske našti istovremeno koga kerela lafi, znači te stopirinav le, te pučav tumaro pitanja. Jeste kaj tani otvoreno tema, ake akava tano životno, Ehli Bejt imama. Ehli Bejt. Ake tano, ake o dujto jedinstvena ličnost. Akava li, neli, efendi? Oja. Ake, akava tano. Tamam, gotovo, džane kotar kere lafi već. Evet. Em ko babi isi adaja Nedžud Belaga. A, o lil, but šužo lil adava. Ja. Adava da, mislim, isi ma, efendi isi, ama isi ma na veda. Isi ma panda lila, nae vrska, akana me vakergjum samo. Akal nakratko keren, znači isi, oja, isi but hadisija, ajetija da baši adaja buti te vakerel pe. Akana na mangava te phrava ola teme. Moram akana te postavim jekh pitanje, kori so pučla o phral, duj puti pučela, znači, o Azir Selim, jekh selami dži tute hem te familijate, ov so slušinena amencar, vakerela, molinava šaj li te phenel so Ehli Bejti, pošto odova tani i tema, nani tema soj tano Ehli Bejti, nego kerela pe lafi, znači, kote verujnela o phral, o Jadigjari, znači, soske verujnela ko Ehli Bejti, objasninela datar. So značinela Ehli Bejt, šejh efendi, ka šaj li te objasnine leske, e phraleske ko kratka teze? Lafi Ehli Bejt značinola jekh familija koja soj stvarno nisave greške nae la, bezgrešno tane, kola dive rat pratinena o Kurani, kola so dive rat pratinena o suneti. A inače o lafi Ehli Bejt, čisto, te o lafi Bejt porodica. Porodica. A te gelan ko arapsko, te gelan ko arapsko, Bejt značinola jekh čisto kher. O lafi Bejt značinola kher. Jekh čisto kher. Anladinea, oni tane odola manuša kola so stvarno sledinge vistinsko pumaro životi, a da dinge pa lengere naslednikja, ke den denes, elhamdulillah, Devleske amen da sie. Znači, o lafi Ehli Bejt značinola jekh porodica koja i tane čisto bezgrešna, nae le nisavi greška. Tar soj primer, bezgrešno sine o imamo Alija. Me bi vakerava sine, neka lel neka dikhel o sure Hadid, 19-to ajeti, so vakerela o Kurani Kerimi bašo imamo Alija. Te dikha kobor baro imani sine le. Pa agjaar te dža ko imam Hasani, imam Huseini, Hazreti Fatima, pa Hazreti Alija. A znači, on sine but čvrsto verujnena sine ko jekh edinstveno o Allah, oni tane odola kola so ikerena sine o tevhidi, o monoteizam, o jekhipe Allaheskoro, o leskoro čačipe arakhlola sine lende. Ake odova mukha. Ejvallah, ejvallah, baš šukar vakerdan. Ake, akana mislinava deka tano o Azir Selim zadovolno adaleja. Kalkana ka kera, Azir Selim, radoznalo inan, soj tano šukar, akava tano entuziasmus, me mangava da manuša kola so mangena, znači, poopširno te keren. Dali ka šaj jekh moguće te ovel tut te ove ko privatno e Mustafa, e šejh Mustafaja, te šaj te objasninel tuke, soske našti akana me te bešav non stop samo te dav tuke, na primer, odgovora, soske normalno i programa moram te produžinel po adaleske, ka zamolinav tut te oprostine mange, mangava, znači, te produžinav me emisijaja, mislinava deka ka svatine, ako isi tut pobare, poopširna prašanja, komotno le kontakt e šejh efendijaja, ka objasninel tuke, me džanava le ov deka tano akale bukjenge sekogaš otvoreno. Ejvallah. Ake, ov da zahvalinela pes, fala mnogu so svatindan. Produžinaja, znači, amare emisijaja, kori so manglum, znači, panda pri kraj ka te navedinav jekh šukar delo, kova so amenge tano but značajno. But značajno to kako, ako slučajno amen laja o tevbe, sar so objasninda, moram te iranav, znači, o seferi, o kova pišinda mange preska, čitin o ajetija so pišindum tuke. Znači, da o ajetija, afi keren mange, hari o tikno nemirno mange, afi keren mange. Deni, ako, o tikno neko sasto. Znači, ko tevbe koga irana amen, efendi, dali ka šaj E Allaheskoro so akrela pes milost tano upro ko maksumija, hem zaista trebalo maksumija te mangale i to kako, znači, maksumija peske nekoj na mange saste veste. Produžinaja, znači. Ajde kao. Ajde, ajde, ajde. Maksumija, ovi čhavo, ajde. Bukle, e. So mangela be, babe? Ov mangela te lela akala te kerel ov lafi. Inšallah ka ol. Ako mukle, ako mukle te šuna le, mukle te šuna le. Afi keren mange, oprostinen mange, but oprostinen mange. Akava so kerela pe si, o čhavo, ja. Šužo se tano, mora te kera, mo maksumi tano, mangava le, so kerela pe poviše me kender. Allah neka nagradinel isto tumare da maksumi ko so na te. Kana pučela, normalno, o pučiba ine, znači, ma te bistra te bašo tojbe te irana amen. Ja, ake kana da o Nijaz Serbes pišinela: šaj li o Mustafa man ko privat te, ja, šaj, šaj, nane problemi. Ama mislinava deka džanena tumen e Mustafaja. Čim o Mustafa. Na, ov nae tano Nijazi, ov i tano Mustafa, me sijum o Nijazi. Aha, gotovo, tamam. Gotovo, džanlum. Čim se ja, nane problemi, džanena tumen. Ejvallah. Znači, keraja poviše lafi akana bašo tojbe, znači, dikh, o tojbe kori so šaj, na primer, česno te ovel, hem te šaj, na primer, manuše te irane le ko din islamijeti, hem ko uputine normalno ko šukar drom. Irandem amen adate. Akana mora te zauzinav tut, šeh efendi, soske o Seferi, o šeh Seferi pišinda, znači, ajeti kori so vakerela, normalno, o ekstifari trebela te ovel čisto srcea. Ka šaj li akalesa te objasnine mange poopširano? Bujrum. Pa nali me ko početok panda vakergjum, o Jadigjari da šungja ma, jekh manuš, ako stvarno vakergjum, na čhibjaja, na gogjaja, ako kalbea ov vakerava angja istigfari hem tovba. Odoja i tovba tani zapečatimi hem zauvek ka ačhol ki odova srce andre, e tegani e Devleskoro vakergjum hidajeti upasto ka ovel adale manušeske, hem ka uputinol le ko pravo drumo. Muk samo so ka uputinol le. Nae da ni čudno te otkrinol leske o Devel po gajb, okola nepoznata bukja te phravljol leske o kličija. Ače kana gajb. So značinela gajb? O nepoznato, o nepoznato bukja, kola soj garavde, kola so garavde, ka pharavel leske o kličija te dikhel sa so isi andre. Batinsko. Ake sar so vakerela o ajeti, sar so vakerela o ajeti ko Bekare. Sar vakerela: Elif lam mim, zalikel kitabu la rejbe fihi huden lil muttakin. Ake akana. Ellezine juminune bil gajb. Osven okola kola verujnena ko nevidlivo. Znači, o nevidlivo ka phravgjol leske. Ako stvarno isi le vistinsko pokajanje, ka phravgjol leske udara. Ake, šeh efendi, Sefer, mislinava deka akava tano jekh šužo objasniba, a me inum svesno deka tu džanea akava, džanea baš fino, so mangea normalno te have e šeh Mustafastar akava lafi. Mangela te pučel, dobro, mangela te pučel e šeh Mustafa. Dik, o istigfari taj o tovbe, te lilan te dikhe, oni tane čistačija e kalbeskoro. E akana harica jekh tajna. O manuš telesnos, ko plo telesnos, lola avdezi, thola pi materija. Nali? Pe vasta, po muj i taka natamu. Međutim, ko tarikati te rodingjan andre, soj avdezi? Ake, o avdezi tano, o istigfari taj o tovbe, te thove to srce. Ake, adava tano avdezi ko tarikati. Ejvallah, ejvallah, ejvallah. Mislinava deka me vakerava isto, soglasinena tumen, o Seferi te mangela te vlezinel, bujrum, nane problem, ka bičhalav tuke link o Sefer efendi, bujrum tu da te ikljove hem te kera amenge akatar lafi te manglan. Ama me sar so džanava, tu na mangea te ikljove, soske isi tut opravdano statuti, nane tut izini te ševostar, te beše te vakere ko javno ti to džandipa. Adava svatindem le, ama ne, nane problemi, inšallah ka ovel amen vaver mogućnosti. Na džanava dali uopšte isi nešto so interesno tane, soske isi jekh phral so mangla isto te pučel tut, šeh efendi, moram te iranav ma hari palal, ake akava tano o pitanje leskoro. Akava phral tano o Naser Armanda. Neka ovel sasto, soj tano amencar, hem so postavinela normalno jekh izuzetno šužo pitanje. Akal džala o pitanje. Šeh Mustafa, ako šaj odgovor, inšallah, savo mesepi poro tumaro upozovajne, savi škola trebela te sikljovav, sufisko, hambeli, šafi, hanefisko ili Džeferi Sadik. Aha. Džafer Sadik, ili Džafer Sadik. Aha, ka, akava šužo pitanje. Bujrum. Dik, mo phral. Mo phral, Gudlea. Naser. O mezhepija avena but kasno, mo phral. O mezhepija tane jekh škola, jekh pravco. Sar so adava imami dospengja ki adava stepeni, odola manuša so pratinena le, on džana primer adale pravcoja. Sar o Hanife, sar o Šafi, sar o Hanbeli, hem o Malik. Međutoa, o Kurani Kerimi na vakerela amenge nigde lazumi te sledina mezhepe. Ama hič na vakerela o Kurani. Ni jekhe mezhepe. Nego pravo sledbenikja te ova e Kuraneskere, odnosno e Devleske ko kelamija, hem e pejgamberesoro suneti, odnosno so mukhlja amenge o Ehli Bejti, adale manušen kas te sledina. Odoleske ko sure Šura, 23-to ajeti, vakerela amenge: Na rodava tumendar nisavi na doknada, osven te ol tumen ljubov, prema, ljubov te ol tumen rodbinsko, familijarno, hem na smenena te prekinen o vrske. Dali svatinena ma? Odoleske, mezhepi sar mezhepi ka ovel ko rasprave. Na primer, o hanefisko mezhepi, primer, počminola agjaar te klaninol pe ili akava te kerol pe. Dodeka o hanbelisko vakeri suprotno nešto. Okova vakeri akava, okova, okova, ka ovel dži odola raspravije. Odoleske, najbolje te amenge te sledina Ehli Bejte, hem najbolje ka ovel amenge te sledina o Kurani Kerimi so vakerela. Adale duj pravconcar ka ikljova tačno ko čačipe. Soske, nae te ova pučle amen, kova mezhepi sijum sine, dali taro Džaferi Sadik ili Hanefi ili Maliki, nego ka pučol amen o Devel, dali amen pendžargjem o Kurani hem postapingjem hem angjem e Kuraneskere o naredbe, o propisi, okova sa ko than. Adalese ka ova pučle. Nae vrska tu kova mangea mezhepi. Ako li te lilan te dikhe mume sar mezhepi, pravilno, mo piri tano Sadedin Džibavi, ov i tano hanbelisko mezhepi. Ama moram te sledinav o Kurani te Ehli Bejti. So on vakergje mange, adava sledinava, hem adava ka upatina pes adale pravcoja, mo phral. Ejvallah, ejvallah. Interesna prašanja, moram te vakerav, me da, akana hari, ama moram te navedina jekh puti tu, šejh efendi, pošto čitinema amen so duj džene isto lil, moram te navedina. Ako keraja, znači, taro okola štar mezhepija lafi. Kotar ola lenge o izvor? Koj olen učinda len? Pale ka aven ko Ehli Bejti, ka aven ko imamija, ka aven ko Ehli Bejti, pale ko imamija ka aven. E, kana, ašta, šejh efendi. Jekh, izvinene, šaj li te vakera bašo Džafer Sadik alejhi selam. O Džafer Sadik tano paro unuko e Resuleskoro, znači, ov avela taro Zejnul Abedin, Muhammed Bekir. Znači, ola tane unuko taro Huseini. O čhavo Zejnul Abedin so ačhola adava pokolenie. Znači, o šovto imami. Šovto, so računena le, šovto imami, evet, šovto imami, evet. Adava tano rat e pejgambereskoro. Olendar pošukar džanela li nekoj o i suna? A? Džanela li lendar pošukar nekoj? Znači, avena, pale avena ko Ehli Bejti, ko Ehli Bejti, pale ka. Eke ka. O Azam Ebu Hanife. Azam Ebu Hanife. Iklola, znači, ov živinda ko adava vakti koga sine leske učitelji o Džafer Sadik. Ov duj berš učinda škola leste. Isi le hadisi, vakerela hadisi so potvrdinela deka ma te učinav akala duj berš, me nane te džanav o čačipa. Ja, em koga pučel pe dali Ebu Azam Hanife phravela i škola, ov na phravela, phravena leskere duj učenike. O više merela, lena le o Emevije, phandena le. Obesinena le, mučinena le. Ja, adaja bari istorija. Ali, ja, kala kana, ako sine, me a pučava pe sar jekh interesanti. Ako sine fino adava mezhepi, soske iklilo onda o Hanbelija, soske iklilo o Šafija, soske iklilo o Maliki. Ja, a dodeka ko akava Džafer Sadik, jekh mezhepi isi, ko celo sveto nane štar. Jekh verovanje, jekh akida, em jekh fikhu. Znači, jekh ola iška razedinena pe maškar peste, sar ale ko vlast o Emevije, pa o Abasije, pa posle ko ale lendar o vlast i islamsko, akaja i muslimansko. i dinastija, ola lele te meninen o halife kova i akal. Ama akaja istorija isi pišinela la ko but lila. Da, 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 nabednimo tano erati da baš ki emisija e koleskere, da. Me vakerava isto bute dženenge, znači, po baro objasneni isi tumen, znači, ko povest islama, znači, o lil erati da, o hodža vakerda le, me šaj palem te vakerav le, povest islama, isi ki bosansko čhib, kori so šaj, na primer, sekoj jekh amendar te čitinel hem normalno te doznajnel, ako slučajno mangela i istorija te havel, znači, sar avela, znači, dži ko avdisutno dive potočno, znači, fenomenalno lil, znači, te diskava le palem, soske isi tumen duj različita, jekh isi amen taro šejh Omer Bašić, akalestar erati kerda lafi o šejh efendija, o hodža efendija, znači, Oj, oj. Šužo lil tano akava, te isi tumen moguće, inšallah, Allaheske name čitinen, em ka doznajnen, em ka oven but, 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 me ka vakerav isto razočarime, soske i ne da, mande da kova čitinum le o lil, verujnen deka vaver misla počinum te dikhav e Arapenge, so doborka, za žalost, uništinde mesto te razvinen o din islamijeti. Nejse, nane problemi, jekh baro selami sarinenge koj soj tane, dikhava deka akana momentalno priključisale, znači, nisave jaka phralja, kola soj tane, jekh adalendar mora te anav le, soske tano o Guldeni šija, selamun alejkum, mo phral, isto tu soj inan amencar, dikhava o Arče da tano akate, jekh selami dži tute da, mo phral, soj inan mancar, jekh baro selami isto dži ko Allahova moć, jekh baro selami dži amaro šejh efendija o Kjamurani, isto ov da soj tano, baro selami dži tute da, efendi. Pa me bi vakerava, ako isi, na primer, nešto so bi interesno ovel akana kale tematar, bi dav tumenge mogućnost sa kratko vreme te postavinen o pitanja, a ako na, ka ačhova amare emisijaja, soske, sar so dikhena, o tikno hari mancar mangela te khelel peske, na manga te odbinav le, na dikhlja man trin štar sakja, tari buti direktno so alum, inšallah ka svatinen ma. Me ka vakerav, za dali vremeste te isi pitanja, neka postavinen pe, a me ka irana ma samo ko nakratko e Jadgijareske, soske isi man jekh šužo pitanje dži tute. O Jadgijari, hajde, bujrum. Dive, sar osetinela pes ko din islamijeti? Sar osetinela? Pa isi li pošužo kitapi taro Kurani Kerim? Ova andre sa isi odgovora the andre. A? O uputinela amen ko čačutno drom, em šukar životo, bizo problemija. Sar te čhavenca, sar te familija, ov sikavela amen but šukar, uputa dela amen o Allah. Nane slučajno dendi sura Nisa ko Kurani Kerim. Te romnjaja sar te nakhe, te čhavencar. Amen sar roditelja kova dužna, amare romnen, amare čhaven te uputina len, kova pučle. Ako amen džanlem o hak, o hakikati, i mora te sikava amare čhaven da, znači, te ciden pe taro akala haramija. Ja, man isi ma čhaj 33 berš, čhavo isi ma 31 berš. Ali amen sikava len, znači, ma te ciden, znači, ma te džan ko adala sar so džan avdive i mladina. Mi hanama, i nana, so vakerea babe, eke šunela kate ko okaja strana. Baro selami dži late da, me da, jaki ma te Eke, te ove sasto, inšallah, o Allah te nagradinel tu sekole hajre. Ejvallah, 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 ejvallah. Amende ko, akana te vakera, me mande sa i promena isi ma, me, znači, na mangava, znači, adala bukja so nane potrebna. Soske mande sa so dikhava akana sar smešno. Adala manuša so kerena bijava, rođendajna, piba, davulja, kova, serije. Amende taro Kurani, ta ilahija ili dersi na šunela pe. Vavera bukja, osim akala bukja. Soske te dikha serije, deka. Oja, znači, se adala uputinela tu Allah, deka tuke nane adala potrebna bukja. Dunjalučka bukja, veli, i amenge, eke mange lično te vakera, avela sa više sar nane potrebno adava, sar smešno. Ja? Akal me osetinav. Ema deske da, Allah cidela tu taro asavke bukja, ha. Adaleske, cidela tu Allah taro akala bukja nepotrebna. I sar ka osetina pe, najšukar osetina pe. Koga ti familija mirno, te čhave saste, vesta me rodaja taro Allah, o rahmeti te perel upro amende, de akana izvini so ka kera. O rahmeti trebela te rodel pe. Ko nisavo problemi. Znači, te cidel amendar, o Allah te mukel adava rahmeti upro amende, ama nisave lušno buti te šaj te cidel. O rahmeti nane samo ko šukaripa koga. Ja Rabi, Devla, gudlja primer, ka molinava pe, cide mandar akala džahilijeska bukja. Uputin ma ko siratel mustekim. Cide mandar tari akaja dunja koja pišimi amenge sar samo igra em zabava. Ništo nane večno ki dunja, ahireti večno. Znači, akala bukja mora manuš sar jekh verniko te džanel deka amen akate živinaja, ama nane ništo večno, ništo pala amende nane tela. Ja. Na laja ni amare khera, ni amare vrdija, ni amare šeja, osim amare delonda, ja. Ti familija ka iranel pe, to bogatstvo ka ačhol. O manuš korkori hu ka ovel ko kaburi, ja. Adeske i me svatinum adaja buti šukari. Ja. Trebela te živina da ko akaja dunjaja, a te šaj te osetina deka te cida amen tari akala dunjaloška bukja. Akava šaj manuš samo te cidel koj duhovno paćala, misli takva ko Allah. Nejse, me šaj te vakerav deka tano jekh baro čekori ko amaro manglo sajdimo phral, o Jadgjari, em to kako, znači, šaj te vakerav le, em osetinela pe da deka isi jekh promena sar leskere halomatar, ake, palem vakerava i prvo selam dži me dajate, me la čingarava la mi daj, soske e baba čingarna le dade, amen automatski dade, hem nano čingaraja la amen, hem oj tano isto jekh but šukar manuš, jekh, isi la jekh zaista but fino srce, hem Allah neka nagradinela, neka iljadinel tuja barabar, efendi, ake, akava mandar so vakerela pes, em jekh baro selami dži me phenjake e Džesikake hem e Avdušeske, normalno, koj so, koj momentalno šaj dikhela amen, da leske da jekh baro selami. Šaj. Dali uopšte, ejvala, dali uopšte isi tut nisave pučiba kola so bi mangea akana momentalno te puče e šeh Mustafa, ko otvoreno te šaj te del tuke odgovor tu, baba Jadgjar. Na be baba, me nikoj ništo na inum. Inače me šejh Mustafa, me koga trebela te puča, me sekoja džuma kedaja me na te pija po e kapa, panda i duplo, panda i me pučava koga so trebela mange, i o baba objasninela mange, but šukar bute, ma adava sa e tenca. Ejvala, ejvala. Šukar, akava man gordinela, ma za žal so, Amen stalno arakhaja amen e phralencar tari džuma, ko, eli taro, ko da dive, ko džaja amen, džaja, akana inum khere poviše, i amen ki, znači, ki džamija džaja, na samo džumake. Manuš trebela te džal sekoja dive. Ake, o Ama i ševa arakhaja amen džumake, ja. Ake, o Seferi manda pučela, ma Dehran, dali lilan tuke jekh lično transformator? So te vakerav leske? Hajde, akana, so, ake, me nane da tut odgovor, šeh efendi, ma ka del tut, mislinava, jekh Dehran, efendi, me ka dav tut bašo, Dehran, mesto tute me ka dav le jekh transformatori, odgovor, transformator. Da, o Dehrani lile o transformatori, e Dehranesoro transformatori me sijum. Ja. Ake isi len transformatori. Vaker leske akava tu da, Dehran. Džanela, havela amen akana, ake pale vakerava, baro selami dži tute, efendi, ake ka zamolinav tut, te isi tu vakti, nane problemi, me bičhalav tuke o linko te vlezine andre. Bujrum. Ama tu nane tut izini te ševostar, man ake dikh isi ma. Bujrum, vlezinava, 10 ur. Nejse, o Arči postavinela jekh pitanje te dikha so ka vakerel, nek ol sasto pe, maksimeja pe, hanumaja, o phral, o Arče, ako šaj, o baba Mustafa, pošto sien ki tema, te objasninel amenge marifetullah. Ili o džana. Marifatul. Arče, džanava, džanava so pučela. Džanava, džanava so pučela. Bravo, be, Arče. Bravo, be, Arče. Kaj še prvo na proti čitinava, o menovčara džane deka nane mange šukar bre čhave. Aman, hajde, ej, bujrum. Objasnina. Džanava so pučela, ama me nane te khuva but, ka vakerav si ko kratko crtve. Stvarno, ki toba da, odnosno ko pokajanje, lazumi te pendžarol pe i spoznaja. E tobakiri spoznaja. Ako tu na pendžargjan la, Odoja toba na ka ovel tuke iskreno. Em nane te ovel verodostojno. Anladinea? Ame akava e ačhea, ka kera lafi muhabeti pale, samo me kratko vakergjum. Jekh toba. Ako jekh manuš na pendžargja olakori ispoznaja te naja lele. Adale tobakiri ispoznaja. Akala ali sa pophare bukja, teško leske. Ama i toba ka lel samo taro ehli bejt. I toba soske vakerav me, e srcea, e kalbea andral tu lazimi te pokajne tut. Andral, andral te pokajne tut. A te ovel tut ki odova srce spoznaja bašo odova pokajanje. Kaj više tu nane te kere više akava delo ili adava bukja so lazimi te kere le. Anladinea. Odoleske da vakergjum. O Hazreti Ademi prvo pe romnjaja so kergje, pokajngje pes, na kergje nešto te čitinen Kurani. Te lo lafi keda vakerela. Em zapamtingje disave lafija pe Gospodaresta. A kola adala lafija? Innehu huve tevvabur rahim. Innehu huve tevvabur rahim. Innehu huve tevvabur rahim. So značinela, amen korkori protiv amenge siem sine lošna. Ako tu Devla na oprostinea amenge, em tuke amen te na pokajngjem amen. Tu sian milostivo, em semilosno. Znači, o Allah tano odova, odoleske o srce da, lazimi te pendžarol andre te ovel spoznaja e kalbeskiri, e srceskiri spoznaja bašo odova vistinsko pokajanje. Ama odova vistinsko pokajanje i spoznaja te del tut, pale ka navedinav, bizo muršidi kamili, sar sovršeno manuš, našti lea. Soske i toba, toba vakergjum isi tut. Avami, havasi, havasul havas, kenzul havasul havas. Mislinava, slobodno me ačheske ka zvoninav, ov da mange ine zvonini, ka kera amenge amen pošukar akava. Anladinea, a me vakergjum ko kratko crte. Toba značinela te irane tut, kori te irane tut, koto Allah, koto Gospodari. Odolese vakergjum povratok, povratok, iranibe. Te irane tut palal, ama na te irane tut više kaj ka kere disave bukja, nego štom irangjan tu akana džaja čisto. E tegani o Allah dželešanuhu, koto kalbi andre ka del tu imani, ka del tu upastvo, ka del tut. Em ka otkrinel tuke adala bukja kola so lazimi te otkrinel pe adale manušeske, soske ko Kurani vakerela o Devel: Me manušen vazdava ko stepejna, me manušen peravava taro stepejna. Bujrum. Nane problemi, ake, avaja već pri kraj ka emisija kere, moram te pozdravim sa i me phralen, kola so tane mange, znači, but paše. Za prvo, normalno, baro selami dži ko Sejid Ahmed Alveti, em ko amaro kako, sajdimo, Dizoran Zekir, ake ov da kerela baro selami dži tute, šeh efendi, ake leske da o selami irana le palal. Mislinava deka nane više so te kerav, me bi vakerav, ka mukav sa prvo, ako moguće isi te den tumaro selami ili potočno sekaske koj so momentalno ine amencar te šaj te selami, me ka dikhav soske o Sefir javina mange akana ko privatno. Ake me bi mukhava e kole Jadigare prvo te kerol te dol selami, pa me da te dav selami. Inšallah, Allaheskere anavea, kova zadovolno, Allah da kola amendar zadovolno. Me mukhava Jadigare. Amin, ja Rabbi. Eyvallah, eyvallah. Bujrum, bujrum efendi. Oja. Bismillahirrahmanirrahim. Selami, selami kera sa e phralenge so sine rat amencar ko live, ko chat. O Allah neka mukel o rahmeti, magfireti, rizki, nafaka, bereketi, tevekul upral lende, inšallah. Neka dajadninen pe ko Allah, em samo lestar pomoć neka roden. Šukari rat lengiri nek ol, inšallah, em nek oven saste so šunde amen, nešto te grešindem, te kerdem, neka oprostinen amenge, afi neka keren amenge, amen da siklovaja, te vakerav, taro pophure, i akali, inšallah, te barakera amaro imani so poviše. Esselamu alejkum rahmetullahi ve teala berekatuhu, sa e phralenge so šunde amen. Eyvallah, eyvallah, Allah nek ol razija isto tutar da so na odbindan ma so pučlum tut te ikljove, madam so okela pine hari trema i jako, Ama palem šukar, šukir Allaheske, ake, akava, kova aver prilike, kova poopširno. Šeh efendi, ka mukhav tut tu soske o Sefero kotar javinela pe mange. Bujrum. Selami te kerav sarinenge. Kovte, ako isi disave greške, o Devel tano odova so oprostinola. Pokajnaja amen amare Allaheske dželle dželaluhu. Selami te kera tumenge. Akaja i toba tani stvarno jekh duhovno i tani. Akava i toba tani hari taro duhovno. Ov rodola bizo džanlipe, nae pokaj. Bujrum, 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 efendim. Bujrum, ker lafi. Kočisalilo. Ačhilo nešto. Oj, oj, internet. Mislinava deka ačhilo. Ačhilo leske ko internet, ama nane problemi. Aštani se sekundja ko udžara ka avel. Na, nego ka ikljovol, em palem najverovatno ka vlezinol. Nane problemi, počesto desinela pe nekoj koj javinela pe, em kočinela leste, adava tano so kerela pes normalno. Ama nane problemi, amen, sar so vakergjem, Pa šaj, nane problemi, oja. Ka završina amari emisija, me ka zamolinav tumen kobor so šaj te oven jekh delo akale sohbetestar, soske zaista ine le but šuže primerija, soske, sar trebela te kerel pe, znači, jekh tevbe, da ke sikada amen amaro ševo, em eventualno ine amen jekh mogućnost, jekh phral, kova so živa istina doživindem, znači, te dikha sar ov alo dži akale stepeneste. Znači, ine amen jekh mogućnost, inšallah, poveketo džene ka len akalestar pouka, hem ka oven so kerela pe ko pravedno drom. Ako isi nisave pitanja kola so tumenge otvorena, kola so panda manglen te komunicirinen amencar, sar sekogaš so vakerava, znači, tumen šaj komodno te kontaktirinen, bizo problemi, a o celo emisija so tani momentalno akate, šaj tumen te dikhen la koga mangena, znači, ko amaro RIC kanal, znači, ki Romani Integracija Centrum čhingarela pes amari programa, tumen sekogaš šaj te dikhen em te pratinen adava so kerdem erati lafi, znači, taro amaro sajdimo hodža Imer, znači, ine tumen, ili isi tumen panda i mogućnost te iranen te dikhen, znači, kotar kerilo pe avdisno tema lafi. Znači, me ka vakerava akal, nek oven saste sarine koj so tane momentalno ko live, so ine da, so spodelinen da o video, o live kobor so šaj, te ovel ko poveketo džene, hem normalno te ovel so akal penge poopšireno. Ka mukhav tumen me akana akal e Allaheskere rahmeteja, sa prvo ov sasto kako, ov sasto baba Jadiger, ka hava amen ko privatno isto, Allah razija sasto ko tutar taj te familijatar, na puštinava tut, inšallah ka hava amen ko aver prilike. Bujrum. Ajde, kal. Znači, amen alem pri kraj ka amare emisijaja, jekh baro selami sarinenge koj so ine, Allah nek ovel razija tumendar, tumare familijendar, tumare maksimendar, ka dikha amen ki vaver prilika, ko vaver vreme isto, Allaheskere anaveja, inšallah, ka dikha amen ko pošukar teme, evallah.